Суйлав мӗнлерех пынине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗсем ир пуҫласа каҫченех телеэфирта ҫутатса тӑчӗҫ. Сасӑлав епле иртнине тата ҫак пӗлтерӗшлӗ кунӑн чи паллӑ саманчӗсене тепӗр хут аса илтеретпӗр. Шупашкарти Мускав районӗнчи Уруков урамӗнчи 31-мӗш шкулти суйлав вырӑнне ытти ҫӗрти пекех халӑх вырсарникун пулнине пӑхмасӑр ирех хӑйсен шухӑшне палӑртма васкарӗ. Тӑнӑҫ пурнӑҫ, ҫирӗп ҫемье, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем. Шӑпах суйлавра нумай килнине палӑртрӗҫ вӗсем. Кашни суйлавра тенӗ пекех Нина Аванскаяна комисси пайташне суйлаҫҫӗ. Хальхинче те вӑл ҫак яваплӑ ӗҫре тӑрӑшрӗ. Пирӗн патра килеҫ пурте суйлама, 1516 ҫын ҫырӑннӑ пирӗн. Ирхине ирех мӗн чухлӗ ҫын килнӗ хӑвӑрах куратӑр. Пурне те хавал туса кӗтсе илетпӗр. Пӗтӗмпех йӗркеллӗ пырать. Татьяна Кузинӑн тивӗҫӗ вара суйлав вырӑнӗнче йӗркелӗхе пӑсманнине тата суйлавҫӑсен прависене тивӗҫтернине сӑнаса тӑрасси пулчӗ. Ӗҫӗ яваплӑ, ҫавӑнпа та тимлӗх малти вырӑнта пулмалла тет вӑл. Ку избирательный участокра тӑваттӑмӗш раз. Ытти ҫул та кунта йӗрке пӗснесе ку избирательный участок сисмен пӗре те. Питӗ спокойно иртет обычно. 18 ҫулти Алексей Васильевшӑн ҫак кун яланлӑхах асра юлӗ. Пӗрремӗш хут суйлава хутшӑннӑ май вӑл парне илме те тивӗҫ пулчӗ. О, классное ощущение. Паян ҫав тери лайӑх кӑмӑл-туйӑм хуҫаланать. Ҫӗршыв президентне суйлатпӑр-ҫке. Апла пулсан ҫӗршыв пуласлӑхӗ пирӗн алӑра. Маншӑн ҫак кун чӑн-чӑн уяв пекех. Суйлав бюллетенӗсене тишкерекен ҫӗнӗ йышши КАИП хатӗре те президент суйлавӗнче курма май килчӗ. Вӗсем бюллетеньсене ӳкерсе илсе хӑйсемех шутлаҫҫӗ. Шутлав вӑхӑтне те кӗскетеҫҫӗ, йӑнӑшсене те ҫийӗнчех асӑрхаттарма май параҫҫӗ. Ҫӗршыв президентне суйланипе танах Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем алла тепӗр бюллетень илчӗҫ. Вӑл хулари общество вырӑнне хӑтлӑх кӗртессипе ҫыхӑннӑ. Бюллетеньре 18 вырӑн. Ҫынсем виҫӗ вырӑнне суйласа илме пултараҫҫӗ. Хӑшӗ ытларах ҫӗнтерет, ҫавна федеральнӑй программӑпа ҫӗнетеҫҫӗ, хӑтлӑх кӗртеҫҫӗ. Пӗтӗмпе ҫак пӗлтерӗшлӗ кун республикӑра 1177 сасӑлав вырӑнӗ ӗҫлерӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев. Шупашкарти Хусанкай ячӗпе хисепленекен культура керменӗнче вырнаҫнӑ 1802-мӗш сасӑлав лапамне вӑл мӑшӑрӗпе тата ывӑлӗпе килсе ҫитрӗ. Паян кӑмӑл-туйӑм манӑн та лайӑх, Чӑваш Республики суйлавҫисен те лайӑх. Шанса тӑратпӑр, суйлав кунӗ паянхи куна пысӑк уяв пек иртсе каять. Пурте хӑйсен кӑмӑл туйӑмне туйса, суйлава кайса пирӗн юратнӑ Раҫҫей Федерацишӗн, Раҫҫей Федераци пуласлӑхшӗн сасӑлаҫҫӗ тесе эпӗ шанса тӑратӑп. Патшалӑх Думин депутачӗсем те, Мускавра ӗҫлесе пурӑнакан ытти паллӑ ентешсем те чылайӑшӗ тӑван тӑрӑхра сасӑларӗ. Паян куратпӑр ӗнтӗ, питӗ хаваслӑ, питӗ хастар килеҫҫӗ. Вот пирӗн халь 60-мӗш шкулта куратпӑр, питӗ нумай ҫын голосовать тума килет. Эп шутланӑ тӑрӑх, пирӗн халӑх ӑна ӑнланса паян пӑхап та кунта пӗр-пӗрин хыҫҫӑн тӑраҫҫӗ, нумай килеҫҫӗ, ачисемпе килеҫҫӗ. Чӑн-чӑн та савӑнса пурлӑх пуласлӑха кӗтсе анчах мар, ӑна тӑвас тесе. Ҫавӑнпа та суйлава паян пурте килеҫҫӗ. Сасӑлав уҫӑ та саккунлӑ ирттӗр тесе патшалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсемпе пӗрлех общество организацийӗсемпе юхӑмӗсен хастарӗсем те ҫирӗп тӗрӗслерӗҫ. Чӑваш Енри общество палатинче суйлав мӗнле иртнине сӑнакан центр суйлав участокӗсем хупӑничченех ӗҫлерӗҫ.